Aujourd'hui, je vous propose une méditation qui va vous aider à retrouver le calme et le bien-être intérieur. Vous pourrez l'écouter à chaque fois que vous serez un peu tendu, stressé ou anxieux, ou que vous aurez simplement besoin d'un moment de paix et de silence pour vous détendre. Alors, installez-vous dans une position confortable et débutons notre petit voyage intérieur, à moins qu'il n'ait déjà commencé. Vous êtes confortablement installé, votre corps se repose sur son support. Inspirez profondément et expirez lentement. Portez votre attention sur le rythme de la respiration. Inspirez profondément. Votre cage thoracique se soulève et expirez calmement. À chaque inspiration, visualisez votre corps se remplir de positivité. Prenez le temps de ressentir tout ce qu'il y a à ressentir. Les mouvements de votre abdomen, la sensation de l'air qui entre par vos narines. Laissez le corps vivre pleinement cette expérience. Vous prenez ce moment pour vous, loin des préoccupations du quotidien. Isolé et protégé dans votre bulle de calme et de confort. Inspirez profondément et expirez calmement. C'est votre moment à vous pour vous détendre et retrouver la paix. Un moment précieux que vous vous accordez. Sentez au fil de la respiration votre cage thoracique s'élever, puis redescendre. La cage thoracique monte, l'énergie pénètre en vous, et quand elle redescend, c'est les tensions qui s'échappent avec l'air. Et alors que vous écoutez le son de ma voix, vous vous relâchez de plus en plus et vos pensées sont de plus en plus calmes. Suivez votre rythme naturel.
Vous vous sentez à présent plus détendu, plus calme. Tournez votre attention sur votre corps, simplement. Laissez votre corps se libérer et se fondre dans l'instant présent. Au fur et à mesure que vous vous relâchez, vos pensées se calment. Et prenez le temps de ressentir chaque partie de votre corps, en commençant par votre tête. Vous descendez pour atteindre le cou. Les épaules, calmement. Et vos bras qui sont de plus en plus lourds, de plus en plus relâchés. Vos mains et vos doigts. Les mains sont complètement détendues. Remarquez que cette sensation de relâchement, de calme et de liberté traverse le corps et l'esprit. La colonne vertébrale se relâche. Le dos se détend. De légers picotements peuvent apparaître. Peut-être une sensation de chaleur apportée par la relaxation. Et votre abdomen est totalement relâché. Vos hanches se détendent et vos sensations se fondent peu à peu dans cet espace de paix. Elles deviennent de plus en plus agréables. Vos cuisses et vos mollets se relâchent. Chaque fibre musculaire se détend. Vos pieds et vos orteils se libèrent de leur tension. Vous vous sentez de plus en plus léger. Remarquez les notes de musique, les silences entre les mots. Vous vous relâchez un peu plus. La respiration est parfaitement calme. Vous êtes loin du tumulte, loin des tracas du quotidien. Vous êtes protégé. Vous êtes dans votre petit cocon et c'est un sentiment de gratitude qui peut vous accompagner dans ce voyage intérieur, vous aider à vous détendre encore plus. Vivez pleinement chaque instant de cette expérience.
vos pensées se libèrent, votre créativité se libère, et des images, des sons peuvent apparaître. Des pensées entrent dans votre champ de conscience et en ressortent. Observez-les simplement et offrez-vous un sourire intérieur. Un sourire pour simplement se dire merci. Merci pour cette expérience. Vous êtes reconnaissant pour cet instant de paix avec vous-même. Vous êtes votre meilleur ami et vous faites la paix avec vous-même. Et ça, c'est un premier pas vers le bonheur et la paix intérieure. C'est avec cet amour qu'on peut guérir le corps et l'esprit. Et au fur et à mesure que votre corps et votre esprit se libèrent, une partie de vous peut simplement écouter le son de ma voix et une autre partie peut ressentir la respiration, le calme. Votre corps est totalement relâché. Vous êtes de plus en plus comblé par cet instant que vous passez avec vous-même. Et je vais vous laisser quelques minutes pour que vous puissiez profiter de cet instant très spécial, que vous puissiez faire l'expérience de cette gratitude que vous avez en vous. Et quand la musique s'arrêtera, vous pourrez ouvrir les yeux et reprendre une activité normale. Ou si vous le décidez, vous pourrez vous laisser plonger dans un sommeil profond et réparateur. Et je vous dis merci et à bientôt.